Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ разы лӕууы Ирыстоны кад бӕрзонд сисыны хӕс. Ӕппӕт дунеон фӕсивӕдон фестивалы хайадисджытимӕ фембӕлдысты хицауады уӕнгтӕ. Радон хӕрзаудӕн ӕххуыс скъола «Эрудит» дӕр хайад исы ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Тепло для героя»-йы. Фӕсивӕдӕн зонадон архайд бауарзын кӕнын проект «Популярон зонады» фӕлгӕтты ахуырдзаутӕн уагъд цӕуынц лекцитӕ. Ӕфсымӕрон бӕстӕтимӕ хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕнынӕн хорз фадат. Сочийы уагъдцӕуӕг ӕппӕтдунеон фӕсивӕдон фестивалы хайад райсдзысты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдонимӕ абон фембӕлдысты хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ сын загътой ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныфс бавӕрӕн ис, уыдон Ирыстоны кад бӕрзонд кӕй систдзысты, уымӕй. Фембӕлды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актон залы нӕ хицауады уӕнгтӕ фембӕлдысты нӕ республикӕйы Сочийы ӕппӕтдунеон фӕсивӕдон фестивалы минӕвӕрттимӕ. Марты мӕй нӕ республикӕйы ацы фестивальмӕ ацӕудзӕн стыр делегаци. Уый цытӕн фембӕлды хайадисджытӕн раарфӕ кодта ӕмӕ сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта университеты ректор Тедеты Вадим. Это масштабное мероприятие, серьезное по значимости. Я бы очень хотел, чтобы наши ребята, молодежь, как студенческая, так и школьная молодежь, старшеклассники, чтобы показали себя как настоящие молодые граждане Республики Южная Осетия. Потому как мнение складывается о республике благодаря вам, благодаря тем нашим гражданам, которые, независимо от возраста, часто выезжают за пределы Южной Осетии и принимают участие в разного рода мероприятиях. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар фӕсивӕдӕн радзырдта ацы фестивалы стыр нысаниуӕджы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, бирӕнымӕц делегациты хсӕн уыдон кӕй бахъӕудзӕн ирон адӕмы культурӕ, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ равдисын. Этот форум, он очень большой, глобальный, масштабный форум. Предполагается участие огромного количества молодых людей. Махӕн алы фадыджы дӕр хъӕуы ӕгъдауджын адӕймаг, сӕнджын адӕймаг, кӕсы зоны, куыд араза, зоны йӕхи куыд дара. Ай тыххӕй у йӕ фылдӕр хай ацы форумы сӕйраг министр. Бӕсӕрон бирӕ уӕд, ныфс мӕ ис, мӕ уӕхи иуылдӕр рӕсугъдӕй кӕй фенӕкӕнджыстут, уӕ фыдӕлтӕ, уӕ мадтӕ, фыдтӕ. Алчи йӕхи мыггаг, йӕ хӕдзарвӕндаг ӕм рӕсугъдӕй кӕй равдисджынаг тыххӕй. В целом для нас, конечно же, очень важно, чтобы участие нашей такой многочисленной представительной делегации, значит, в этом масштабном международном мероприятии, оно переросло в расширение контактов с представителями других стран. Поэтому, я думаю, активность представителей нашей делегации, она только приветствуется. Делегацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Алан сӕ балцы тыххӕй комментаритӕ дӕтгӕ банысан кодта фестивалы хайадистӕн кӕй ис стыр нысаниуӕг ӕфсымӕрон бӕстӕтимӕ хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы. Это очень знаковое событие и для России, и для Южной Осетии в особенности. Значит, что хочется отметить? От Южной Осетии на фестиваль едет 131 человек. Мы на постоянном контакте с руководителями форума. И очень хочется, чтобы наша молодежь была достойно представлена на этом форуме и активно участвовала во всех мероприятиях, которые там будут проходить. Тыбылты Алан бузныг загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн финансон ӕххуысы тыххӕй. Вообще, в целом, по всем сопутствующим расходам президент республики нам помог, практически, можно сказать, обеспечил поездку нашей делегации. И за это ему огромное спасибо. 2021 азы Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бадзырд бафыста ацы Сочийы ӕппӕтдунеон фӕсивӕдон фестиваль ауадзыны тыххӕй, кӕцы суыдзӕн иууыл масштабондӕр фӕсивӕдон мадзӕлттӕй сӕ иу. Фестивалы хъуыддагон ныхас цӕудзӕн амалиуӕгад, медиа, дунеон ӕмгуыстад, культурӕ, хӕрзаудӕн ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл. Гайты Анна, Медойты Ренат, информацион рауагъд абон. «Тепло для героя». Ацы ӕппӕтуӕрӕсейаг акцийы хайад исы нӕ горӕты скъола «Эрудит» дӕр. Уыдон хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕмбырд кӕнынц нӕ хӕстонтӕй Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдонӕн. Ахуырдзаутӕ ӕфсӕддонтӕн хорз фӕндиӕгтӕ загътой сӕ фыстӕджыты дӕр. Акцийы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы скъола-эрудит дӕр ӕрбаиу ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Тепло для героя-мӕ». Уый фӕлгӕтты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Уӕрӕсейы регионты ӕмбырд кӕнынц хӕрзаудӕн ӕххуыс. Хуссар Ирыстоны акци уагъд цӕуы президенты ӕххуысгӕнӕг Плиты Аланы къухдариуӕгадӕй. Собрали в короткие сроки. Все это было приурочено к 23 февраля. То есть все возможные предметы необходимости, то есть предметы первой необходимости. Это медикаменты, это предметы личной гигиены, теплые носки, нескоропортящиеся продукты, средства личной гигиены. То есть все, что только можно было. Детки с 1 по 11 класс, еще раз повторяюсь, с огромной такой вот с таким энтузиазмом решили принять участие и хоть маленькую какую-то частичку свою вот внести. Хӕлцадон продукттӕ, медикаменттӕ ӕмӕ техникон фӕрӕзтимӕ хӕрзаудӕн ӕххуысӕй дарддӕр ма хӕстонтӕ уӕлдай ӕхсызгонимӕ фӕисынц сывӕллӕтты фыстӕджытӕ. Скъолайы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуырдзаутӕ стыр райзӕрдӕйӕ хайад райстой ацы акцийы. Алы къоппы дӕр ис салдаттӕн фыстӕджытӕ хорз фӕндиӕгтимӕ. Поскорее стать бы взрослым и во всем, как папа быть, отвечать на все вопросы и семью от бед хранить. Главный праздник всех мальчишек 23 февраля. Пусть успехи вас отыщут, на победу вдохновят. Сила, мужество, отвага в сердце пусть всегда живет. И друзья найдутся рядом, с ними легче трудный путь. Постараемся почаще, мы вас радовать, смешить, чтоб в глазах сияло счастье, веселее хотелось жить. У вас храбрости немало, стойкость, сила есть у вас, доброта и честь, отвага. Воспитайте также нас! Нӕ республикӕйы ацы акци райдыдта фыццӕгӕм февралы ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у уым хайад райсын. Ӕххуыс ӕрӕмбырдгӕнӕн пункт ис фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты. Стандартон ӕмбырдтӕй дарддӕр ма ирон хӕстонтӕн арвитӕн ис лӕвӕрттӕ ӕмӕ хорз фӕндиӕгтимӕ фыстӕджытӕ. Джиоты Оксана, Харебаты Арнольд, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстон бацахста фыццаг бынат Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕнгом ахастыты рейтингы ӕндӕр бӕстӕтимӕ хсӕн. Уый тыххӕй фехъусын чындӕуыд комкоммӕ эфиры рӕстӕджы «Россия сегодня» пресс-центры. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы рейтингы дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та бацахстой Беларусь ӕмӕ Абхазы республикӕтӕ. Южная Осетия на первом месте, Беларусь на втором, Абхазия на третьем. В чем особенность? Особенность в том, что, понятно, у этих стран с Российской Федерацией сформировано единое коммуникационное пространство, единые правила, общие условия и возможности для коммуникации. В этих странах созданы максимально благоприятные условия для отношений с Россией. Рӕзгӕ фӕлтӕры ӕргом зонадмӕ аздахын ӕмӕ сӕ ацы фӕдыздӕхӕны ӕппӕт сусӕгдзинӕдтимӕ лӕмбынӕгдӕр базонгӕ кӕнын. Уый нысанӕн проект «Популярон зонады» фӕлгӕтты фӕсивӕдӕн дарддӕр уагъд цӕуынц лекцитӕ. Абон та фыццаг скъолайы ахуырдзаутӕн ӕмбарынгӕнӕн лекци бакаст ӕвзонг ахуыргонд Дыгъуызты Зӕлинӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ. Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны тыххӕй фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕн дзырдтой зонад-иртасӕн институты кусджытӕ. Мадзал уагъд ӕрцыд проект «Популярон зонады» фӕлгӕтты. Проекты бындурӕвӕрӕг у институты директоры хӕдивӕг Гӕбӕзты Мария. Йӕ сӕйраг нысан у зонад цымыдисон кӕй у, уый ахуырдзаутӕн равдисын. В республике есть единственное научное учреждение, научно-исследовательский институт, правильнее. И в прошлом году нашим институтом был запущен проект «Популярная наука» на осетинском языке «Популярон зонад». И, значит, в соответствии с этим проектом мы хотим проводить лекции, уроки для учащихся школ, чтобы привить им любовь к науке, потому что наука это очень интересно на самом деле. И неважно, какая это наука, химия, биология, ботаника, математика, физика, любая наука, она действительно очень интересна. Ирон ӕвзаджы проблемӕтӕ ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕндӕгтӕ ахсджиаг темӕйыл хистӕркъласонтӕн лекци бакаст ӕвзонг ахуыргонд Дыгъуызты Зӕлинӕ. Мадзал баст уыд мадӕлон ӕвзаджы бонимӕ. Дыгъуызты Зӕлинӕ у ӕвзагзонӕг, йӕ царды ӕппӕт хъуыддагӕй сбӕрӕг кодта ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын ӕмӕ йын йӕ проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕнын. Уый ахуырдзаутӕн радзырдта йӕ фиппаинӕгтӕ ӕмӕ иртасынӕдты тыххӕй. Ӕндӕр ацы фарстыл ӕвзаг бахъахъхъӕныны проблемӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, актуалон у ӕмӕ мын уыдис уыцы темӕйыл куыстытӕ. Бадзӕбӕхтӕ кодтон ӕмӕ ӕндӕр форматмӕ ракодтон, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ӕмбӕрстгонд уа зонадон ӕвзагӕй йӕ ракодтон цъус хуымӕтӕгдӕр ӕвзагмӕ, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ ӕмбарой ӕмӕ сын цы дзурын, уый сын сӕ Сомбон ахъаз фӕуа. Лекци ацыд интерактивон форматы, ахуыргӕнинӕгтӕн фадат уыд цы фарстытӕ сӕ цымыдис кодтой, уыдонӕн дзуаппытӕ райсынӕн. Загътон ын, ома ирон ӕвзаг кӕй сӕфы ӕмӕ уый у тынг ӕвзаг, кӕй йӕ хъӕуы, кӕй кӕй фылдӕр дзурын ӕмӕ ирон ӕвзаг та ма рох кӕнын. Загътон, ома бирӕ сывӕллон, 300 сывӕллонӕй дам фылдӕр уырыссагау хӕццӕ кӕнынц иронмӕ, уырыссаг дзырдмӕ хъуамӕ афтӕ ма уа, хъуамӕ дзурӕм ирон ирон ӕвзагыл. Зӕгъун, ома бун нӕ ирон ӕвзагӕн аргъ кӕнӕм. Ӕз мӕхӕдӕг аргъ кӕнун, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг ма ферох кӕнӕм. Мӕхӕдӕг дӕр лӕмбынӕг ахуыр кӕнын ирон ӕвзаг. Ахӕм фембӕлдтытӕ уагъд ӕрцӕудзысты иннӕ ахуырадон уагдӕтты дӕр. Бязарты Стелла, Харебаты Арнольд, Кумаритаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Тырны спорты ног бӕрзӕндтӕм схизын. Не мбӕстаг ӕвзонг богал Джиоты Арсен Европӕйы уагъдцӕуӕг чемпионаты бацахста призон бынат. Ныртӕккӕ чемпион ис йӕ райгуырӕн Цхинвалы ӕмӕ йын дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта президент Гаглойты Алан дӕр. Уый фӕстӕ схорзӕхджын кодта кады грамотӕйӕ. Арсен йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй радзырдта нӕ исӕн къордӕн. Не мбӕстӕгты арфӕтӕ кӕнынц уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй архайӕг спортсмен Джиоты Арсенӕн, кӕцы призон бынат бацахста Европӕйы чемпионаты. Ацы стыр ерыстӕ уагъд цыдысты Бухаресты ӕмӕ сӕ хайад райстой континенты тыхджындӕр богалтӕ. Ирон хъӕбысӕйхӕцӕг хӕцыд Азербайджаны ӕмбырдгонд командӕйы сконды. Уый акодта фондз тохы ӕмӕ 80 килограммы уӕзы категорийы карз спортивон тохты бантыст бронзӕ майдан рамбулын. Первая схватка была с израильтянином. Я выиграл 11, один счет был. Вторая схватка была 6-2. Третья схватка была с Македонией, там спортсмен. 11-9 счет закончился. Потом за выход в финал я проиграл выступающую за Грецию, дагестанцу Куруглиеву 2-1. За бронзовую медаль я боролся с осетином Арсланом Багаевым. Счет закончился 6-4. Ӕвзонг спортсмен йӕ спортивон фӕндаг райдыдта Цӕгат Ирыстоны, уый фӕстӕ йӕхи цӕттӕ кодта Хуссары. Ӕрыгӕтты спортивон скъолайы сгуыхт тренер Коцты Тамерланмӕ. Фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ куы аздӕхт, уӕд та йӕ тренер уыд Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт тренер Тыбылты Цезарь. Ныр та Арсен хӕцы Азербайджаны ӕмбырдгондӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт тренертӕ Гозымты Хетӕг ӕмӕ Кокойты Таймуразы къухдариӕгады бын. Я начинал свою карьеру тут, у Тамерлана Кочиева. В Северной Осетии я тренировался с Цезарем Тибиловым. А на данный момент я выступаю за сборную Азербайджана, главным тренером которой является Хетаг Русланович Газюмов и его подопечный Таймураз Кокоев. Они меня готовили к этому чемпионату. Они очень достойные тренера, наставники, очень сильно помогают, и, можно сказать, с их помощью я многого достиг. Этой медали точно. Спортсмены ныхӕстӕм гӕсгӕ Азербайджаны ӕмбырдгонды сконды хӕцгӕйӕ уымӕн байгом сты ног фадӕттӕ. В связи с границами этими санкции немного не давали прогресса в своей карьере. И да, я там вижу больше перспектив, скажем так, для дальнейшего, для своей карьеры, для реализации целей своих мечт. Радон ӕнтысты фӕстӕ чемпион ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕмӕ йӕ президент схорзӕхджын кодта кады грамотӕйӕ. Спортсмен куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ ацы стыр хорзӕх разӕнгард кӕны спорты ног бӕрзӕндтӕм. Хотел бы сказать отдельную благодарность выразить президенту Южной Осетии Алану Эдуардовичу за теплый прием. Это служит дополнительным стимулом для меня, чтобы вновь попасть на встречу к нему. Европӕйы чемпионаты призер тырны радон ӕнтыстытӕм, цӕмӕй схиза спорты ног бӕрзӕндтӕм. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Радон традицион турнир Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Дзауы районы ахуырдзау фӕсивӕдӕн уагъд цыдысты ерыстӕ спорты хицӕн хуызтӕй. Ӕвзонг спортсментӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахиздзаутӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Дзауы районы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ спорты цыппар хуызӕй: армрестлинг, гиритӕ исын, рагъхъӕдыл хи исын ӕмӕ бӕндӕнӕй ивазынӕй. Ерысты хайад истой районы скъолаты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ. На район ис 6 астӕуккаг скъола Синагуримӕ. Маджы Синагуреттӕмӕ иннӕ фондз скъолайы райстой хайад. Еде. Шедестӕнӕн мӕнӕ гири исынӕй, турникӕл, армспортӕй, мӕнӕ къанат ивазынӕй. Маджы фондз команда уыди, фондз скъола. Гуфтайы скъола, Хуыцъейы скъола, Жары скъола, инденокмӕ, Жары астӕуккаг скъоламӕ, Къуайсайы скъола. Традицимӕ гӕсгӕ ацы турнир уагъд фӕцӕуы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн. Уым сӕ цӕттӕдзинад равдисын кӕй бафӕнды, уыдоны нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Ӕмӕ организатортӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй фӕсивӕды хсӕн систы популярон. Куыд спорты кусын, афтӕ хуынӕм, зонӕм ӕй, озӕй-оз йӕ цымыдисдӕр, йӕ ӕмвӕзоддӕр уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕны мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕуи дӕр афтӕ у. Тынг хорз равдыстой, тынг хорз равдыстой, уымӕн ма мах уже еттӕ борвитын бойдам, уже иу ссӕдз роз дӕр, иу фынддӕс роз дӕр, ме алчидӕр зонын бойдоймӕ, сӕхи босӕттӕ кӕнын бойдойнч, скъолатӕ сӕхӕдӕг тыхджындӕрты робзорын бойдойнч, иуджы хунӕйт кӕныс, ме афтӕ возын бойдой. Армрестлингӕй фыццаг бынат бацахста Къуайсайы скъолайы ахуырдзау Хуыгаты Артур. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та адих кодтой Хуыцъейы скъолайы ахуырдзаутӕ Цоциты Эльдар ӕмӕ Хъуылымбегты Тамерлан. Рагъхъӕдыл хиисынӕй уӕлахиздзау та ссис скъола-интернат ахуыргӕнинаг Цхуырбаты Андрей. Дыккаг бынат бацахста Къуайсайы скъолайы Джиоты Аслан. Ӕртыккаг та ссис Дзауы скъолайы ахуырдзау Санахъоты Нарт. Гиритӕ исынӕй иууыл цӕттӕдӕр разынд Хуыцъейы скъолайы Тыбылты Ибрагим. Пъедесталы дыккаг къӕпхӕнмӕ схызт скъола-интернатӕй Плиты Арсен. Ӕмӕ ӕртыккаг бынатмӕ та рахызт Хъуылымбегты Тамерлан. Уый дӕр ахуыр кӕны Хуыцъейы скъолайы. Абон мӕм тынг ӕхсызгон уыди, кӕй рамбылдтам мах мӕ ӕз дӕр семӕ. Ӕхсызгон мын у, что не скъола рамбылдта, мӕ ӕз дӕр кӕй рамбылдтон семӕ. Гирийӕ хӕцыдтӕн мӕ дыккаг бынат бацахстон, мӕ вообще командный та первый бынат райстон. Сӕхи хорз бацӕттӕ кодтой ӕмӕ хорз ӕнтыстытӕ равдыстой Къуайсайы астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр. Армрестлингӕй фыццаг райстам. Гирьян нын рауади. Перетягивание каната второй. Ма турникнӕй дӕр второй райста. Ма куыд рагондӕй баззадыстут ахӕлӕг бакуыстӕй? Нӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕди, ерыстӕ дӕр хорз уыдысты. Ну, нӕ бон уыди цъус хуыздӕр, фӕлӕ нӕ рауади ӕсхатт. Иннозмӕ ноджы тыхджындӕрӕй босӕджыстӕм ма, надеюсь, на первое. Ерысты рамбылдтам. Гоит махӕм ерыстӕ сӕнчна ерыстуны нӕхи фӕлварӕм. Нормально алцыдӕр. Дени хсӕв фӕсалцдӕр. Бӕндӕн ивазынӕй уӕлахиздзау ссис скъола-интернаты командӕ. Дыккаг бынат бацахста Къуайсайы скъола ӕмӕ ӕртыккаг та Дзауы скъола. Очкотӕ банымайыны фӕстӕ бӕрӕг ӕрцыд командо хыгъды уӕлахиздзау дӕр. Фыццаг ссис Дзауы скъола-интернат. Дыккаг бынат адих кодтой Къуайса ӕмӕ Хуыцъейы скъолатӕ. Ӕртыккаг бынат та бацахста Дзауы скъола. Четкъоты Регина, Куыдзеты Азӕ ӕмӕ Дӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм донывдӕн февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.